Da'nyeic Hungh Douh 536 wuov pin, ninh nyei zaang yiem naaiv ga'ndiev. Da'7 zaang da'1 yiemc. Mv baac E^li^saa gorngv, Meih mbuo muangx Ziouv nyei waac maah! Ziouv hnangv naaiv nor gorngv, Njang hnoi leih maiv go naaiv norm ziangh hoc yiem Saa^maa^lie nyei zingh gaengh siec morqv mbuonh muonc duqv 2000 lengh nyaanh, 15 morqv mbiauh mbaali yaac maaic duqv 2000 lengh nyaanh. Maaih dauh hungh diex nyei sin-hlen baeng gorngv, Mangc maah! Ziouv bun lungh gaengh nqoi nzengc, zungv maiv haih maaih naaiv nyungc sic saah. E^li^saa dau, Meih ganh nyei m'zing duqv buatc, mv baac meih maiv duqv nyanc yietc aax. Silie Mienh nyei baeng tuix nzengc. Yiem zingh gaengh ndaangc maaih hieh, maaih biei dauh butv gomh huv baengc nyei mienh. Ninh mbuo laanh gorngv mbuox laanh, Mbuo weic haaix diuc zueiz jienv naaiv zuov daic? Mv se gorngv mbuo gorngv mbuo bieqc bieqc zingh maah! Yiem wuov zingh ngorc hnaangx, mbuo yaac oix daic se gorngv mbuo zueiz jienv naaiv, mbuo yaac zuqc daic hnangv naaic maaih. Daaih maah! Mbuo mingh Silie Mienh nyei ciangv. Se gorngv ninh mbuo liouh mbuo nyei maengc ziouc duqv ziangh. Se gorngv ninh mbuo daix mbuo, mbuo ziouc zuqc daic. Taux nziemh-yaangh nyei ziangh hoc ninh mbuo mingh Silie Mienh nyei ciangv. Taux ciangv ga'hlen maiv buatc yietc dauh mienh yiem wuov. Weic zuqc Ziouv bun Silie Mienh nyei baeng muangx haiz mborqv jaax nyei maaz-cie caux maaz caux domh baeng-guanh nyei qiex mbui, ninh mbuo ziouc laanh mbuox laanh, Mangc maah! I^saa^laa^en nyei hungh cingv Hitv^tai Mienh nyei hungh caux I^yipv nyei hungh daaih mborqv mbuo. Nziemh-yaangh nyei Ziangh hoc ninh mbuo ziouc biaux guangc jienv ninh mbuo nyei ndopv-liuh, ninh mbuo nyei maaz caux lorh. Ninh mbuo ziang naaic guangc jienv ndopv-liuh ciangv biaux mi'aqv. Da'8 yiemc. Wuov deix butv gomh huv baengc nyei mienh mingh taux ciangv ga'hlen bieqc norm ndopv-liuh, ninh mbuo youc nyanc youc hopv, aengx zorqv jiem nyaanh caux lui-houx dorh mingh bingx jienv. Ninh mbuo aengx nzuonx daaih bieqc ganh norm ndopv-liuh, zorqv yiem wuov norm nyei ga'naaiv fih hnangv nyei dorh mingh bingx. Da'9 yiemc. Nqa'haav ninh mbuo laanh gorngv mbuox laanh, Mbuo hnangv naaiv zoux se maiv horpc. Ih hnoi maaih kuh fienx, se gorngv mbuo maiv mbuox mienh, aengx zuov taux lungh njang, zuiz ziouc ndortv zuqc mbuo aqv. Daaih maah! Mbuo ih zanc mingh mbuox hungh diex nyei jien. Da'10 yiemc. Ninh mbuo ziouc mingh heuc zuov zingh gaengh nyei mienh yaac mbuox ninh mbuo, Yie mbuo bieqc Silie Mienh nyei ndopv-liuh ciangv, maiv buatc haaix dauh mienh yaac maiv haiz haaix dauh nyei qiex mbui. Kungx maaih maaz caux lorh ndoh jienv wuov ndopv-liuh yaac hnangv. Wuov 12 yiemc. Zuov gaengh nyei mienh ziouc heuc yaac maaih mienh mbuox taux hungh dinc. 12 yiemc. Lungh muonz zanc, hungh diex jiez sin mbuox ninh nyei jien, Yie mbuox meih mbuo, Silie Mienh hnangv haaix nor zoux bun mbuo, ninh mbuo hiuv duqv mbuo ngorc hnaangx, ninh mbuo ziouc cuotv ciangv bingx jienv ciangv ga'hlen. Ninh mbuo hnamv daaih ninh mbuo ndongc haaix zungv oix cuotv zingh, ninh mbuo ziouc liemh nangh nyei zorqv yie mbuo aengx bieqc zingh aqv. 13 yiemc. Maaih dauh ninh nyei jien gorngv mbuox hungh diex, Bun deix mienh geh biaa dauh yiem zingh gu'nyuoz zengc njiec nyei maaz mingh mangc gaax hnangv haaix nor. Se gorngv ninh mbuo zuqc daic, ninh mbuo ziouc hnangv yiem naaiv zengc njiec nyei I^saa^laa^en Mienh daic nor, se hnangv yiem naaiv zuqc daic mingh nyei I^saa^laa^en Mienh. Tov paaiv deix mienh mingh mangc gaax. 14 yiemc. Ninh mbuo ziouc paaiv i norm maaz-cie guanh hungh diex jaa waac gorngv, Meih mbuo mingh mangc gaax maaih haaix nyungc sic cuotv. 15 yiemc. Ninh mbuo ziouc gan jienv Silie Baeng mingh taux Jor^ndaen Ndaaih. Ziangh diuh jauv buatc Silie Mienh gaanv biaux nyei ziangh hoc guangc jienv lui-houx caux jaa-sic naaiv deix douc fienx mienh ziouc nzuonx mingh mbuox hungh diex. 16 yiemc. Zuangx mienh ziouc cuotv mingh luv Silie Mienh nyei ciangv hnangv naaic siec morqv mbuonv maaic duqv 2000 lengh nyaanh, 15 morqv mbiauh mbaali yaac maaic duqv 2000 lengh nyaanh, hnangv Ziouv gorngv jiex nyei waac nor. 17. Hungh diex paaiv yiem ninh nyei sin-hlen wuov dauh baeng zuov zingh gaengh zuov zingh nyei ziangh hoc, ninh zuqc caaiv daic mi'aqv. Hnangv hungh diex mingh Tin-Hungh nyei mienh nyei biauv, Tin-Hungh nyei mienh jaa-ndaangc gorngv nyei waac nor. 18 yiemc. Sic cuotv daaih hnangv Tin-Hungh nyei mienh gorngv mbuox hungh diex. Ninh gorngv, Njang hnoi leih maiv go naaiv norm zingh, naaiv norm ziangh hoc yiem Silie nyei zingh gaengh siec morqv mbaali, mbiauh, siec morqv mbiauh maaic duqv nyic. Zinh lengh nyaanh 15 morqv, zinh lengh nyaanh 15 morqv mbiauh, mbiauh mbaali yaac maaic duqv nyic zinh lengh nyaanh. 19 yiemc. Wuov dauh baeng-bieiv zinh ndaangc gorngv mbuox Tin-Hungh nyei mienh, Mangc maah! Maiv gunv Ziouv bun lungh gaengh nqoi nzengc, zungv maiv haih maaih naaiv nyungc sic saah. Tin-Hungh nyei mienh dau, Meih ganh nyei m'zing buatc mv baac meih maiv duqv nyanc yietc deix. 20 yiemc. Za'gengh buatc daaih hnangv naaic nor, weic zuqc yiem wuov zingh gaengh ninh zuqc zuangx mienh caaiv daic mi'aqv. Tov meih mbuo tengx chia sẻ oc. Tin-Hungh ceix fuqv, Tin-Hungh ceix fuqv bun meih mbuo duqv Tin-Hungh nyei fuqv. Tin-Hungh maaih fuqv maaih loqc. Meih mbuo yaac ndau wuov doqc naaiv sou, meih mbuo yaac duqv cong-mengh, yaac duqv fuqv oc.